Tanü July 7, 2021, Budhbar tekülem Kohima Ao Baptist Arogo nung amangba purtem tang masü saka media platform ajanga asenok longjemdaktsür asünung, tesem balala nungi nenok koika iba tekülem sentong nung tendagi nenok ajak pela shishia agizüker aser Yisu Khrista temeim salem tulu nenok ajak den lemsateper. Asenok külemi longjemer asenoki mapang tatsüka pa külemba aser pa o lemsatepba nungi tanela temoatsü angutsü sarasadema angatsü ni ayongzüker. Kohima Ao Baptist Arogo calendar nung aliba ama 1st to 7th July 2021 asenok anepdang shia 6 nungi 6:30 tashi züngi sarasadem koba tanep tashi agia arogo aser yangji amangba purtem koikati tekülem kidangi arua metitemi sentong nung shilem agia arogo aser ano pei kidang nungi amangba purtemi shilem tajung agia arogo. Nenok ajak dang kanga dang pelar. Maneni arogo sentong balala nung nenoki amalitepa shilem tajung agia aoba asoshi ano Tsüngremi nenok ajak maneni moajangma aser yamaji ano asenoki iba mapang nung Tsüngrem külema pa o dangi meyipdang asenok ajak tanela temoatsü angutsü asoshi ni nenok ajak ayongzüker. Asenok den ni lemsateptsü asoshi shimtetba tamendakdak lai, Mezüng Johan tapu 1 tukong 8 nungi 10 tashi ni asenok den yamai azünger. 1 John chapter 1, verses 8 to 10. Asenok dak temenen mali ta asenoki shira, asenoki pei sasa külakoktsür, aser ochibaji asenok dak mali. Asenoki asen temenen nangzükra, asenok dang temenentem adoktsü, aser memeshiba ajak nungi asenok merükdaktsütsü pa temulung lemtetba aser ochi lir. Anungji asenoki temenen mepenshi ta shira asenok pa tiyazür ka kümdaktsür, aser pa oji asen den mali. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Asenok den ni sarasademdi. Temeshi, temeshi, temeshi tianglur Oba Tsüngrem. Iba tebur tajung Budhbar nikongdang, nai meimba ne chirtem, kaba nung aliba nüburtem dang masü, saka iba YouTube ajanga, iba media ajanga koikati iba tekülem nung shilem agia tendagi, Kibur taküm Tsüngrem, ne Tanela Temeshi tatenba onok den liang, aser onoki tang nungi tenzüker Kibuba ne o dangi meyipdang, ne o teratet angatettsü asoshi onok shia temulungjang kishi nai lapokjang. Tezü tebilemba ajak samajang, aser Kibuba onoki atangjiba nung, tanela nung na külema temoatsü agitsü. Kibuba onok ajak madak ne Tanela Temeshi tatenba liang ta na nungi taochi temoatsü aser leniba meshia sarasademer ne mulungsang. Amen. Asenok den ni tang iba mapang nung, iba lai nung ya ajemdaker temenen ya kechi, what is sin? Temenen ya kechi ta asüba onok nungi mapang tatsüka kia lemsatepner. Temenen, sin ta kodang südir, Oxford English Dictionary nung asenoki kodang reprangdangdir, sin is an immoral act ta shia angutsü. Breaking of religious and moral law, wickedness, wrongdoing ta terasa balala asenoki angur. Koba tete memerükba, tamangba aser liba liru ozüng raksaba, tai inyakba, tashi mangaba, ai pelenba, ozüng raksaba ta asenoki terasatemji balala angur. Ano temenen, sin ta asübaji missing the mark. Nükjidong aiba, mesüra bangla len aiba ta shitsü akok. Laishiba nung kodang asenoki züngyonga aodir, laishiba tukongtem nung, mesüra laishiba taputem nung, Temenen indang mezülusemba aikabo mali. Süra temenen ya kechi? Temenen ya kong lir? Tasüngdangba aika asenok dangi arur. Tongmelang agi temenen ta asübaji, asenoki kodang reprangdangdir temeshi maliba, mesüra bangla memerükba ta ashitsü akok. Yangi scientific research ajanga ashiba agi, human appears very late in the history of life ta shia angutsü. Aser itemji aji scientific evidence tem dang lir. Saka Laishiba nung, Lipok tapu 2 tukong 16, 17 nung, aser Lipok tapu 3 tukong 19, Rom tapu 6 tukong 23 nung, temenen ajanga tasüba aru. Temenen taji tasüba lir. The wages of sin is death ta asenoki shia angutsü. Laishiba jagi meimchiri temenen manaba ajanga asenok dangi tasüba aru ta jangja jangja asenok dang ashir. Anungji death is the consequences of sin ta asenoki shia angutsü. Saka scientific evidence kar ajanga ashibaji, many creatures dead long before human appeared ta parnoki shia angur. Ao, tebushitetba balala, alima nung evidence balala, balala aika liaka, temenen taji tasüba lir ta Laishiba kuli jagi jangja jangja asenok dang sayur. Anungji Laishiba tesayubatem nungji ajemdaker kodang asenoki temenen dang ma ta shidir, no to sin. Aser kodang asenoki temenen nangzükdir, confession of sin. Kodang asenoki pei tai temenentem asenoki nangzükdir, aser kodang asenoki item temenen nangzükba aser temenen dang ma ta shibaji koktetdir, Yisu Khrista ajanga asenoki tanen makai tatok anguba ajangshir. Through the blood of Jesus Christ, we receive ongoing daily experience of His forgiveness. Tanen makai Yisui pa azü agia langzüka asenok nem tatok agütsübaji angur. Tanabuba nung asenoki ajemalua asen menen menangzükra bangla, Yisu Khrista azü agi asen menen shidoktsüba nungi asenoki majangshitsü. Unless we confess ourselves, we will never experience Christ's blood cleansing our sins. Mezüng Johan 1 tukong 8 nung asenoki azüngba ama, asenok dak temenen mali ta asenoki shira, asenoki pei sasa külakokdaktsür. Aser ochibaji asenok dak mali. Pauli Rom tapu 3 tukong 23 nung ashir, kechiaser ajaki temenen mena, aser Tsüngrem sentsüwangshi madong. Since all have sinned and fall short of the glory of God. Asenoki Tsüngrem sentsüwangshi madong. Meimchir ajak dak tashi mait temenen takümtem lir. Asen meimchiri temenen menaba tera. Kodang asenoki reprangdangdir, Mezüng Timothy 6 tukong 10 nung, kechiyong sen meimbaji tamajung tapu ajak tera lir ta shia angutsü. Yangi kodang asenoki New Revised Standard Version, mesüra bangla Bible, English Bible version balala nung reprangdir, yangi money is the root of evil ta shia angutsü. Yangi tamajung ta masü saka temenen ta amshia angur. Tamajung aser temenen anaprongla ya adianu dang saka tamajung ta asüba dangji, temenen ta asübaji jangja jangja shia lir. Anungji, yangi asenoki kodang maneni reprangdangdir, Mezüng Johan tapu 2 tukong 16 nung, temenen tera asem, three roots of evils, asenoki angutsü. Aser ibaji asenok meimchir dak iba temenen tera asem ya lir. Mezüng Johan tapu 2 tukong 16 nung, kechiyong alima shi azü apongba, tenük azü apongba, asen taküm mezü meküm, alima nung aliba ajak itemi tebu nungi masü, saka alima nungi ta asenoki shia angur. Tetenzük nung Eden nung meimchiri temenen menabaji, iba temenen tera asem. Iba temenen tera asem nungi tenzük. Alima shi azü apong, the desire of the flesh. Tenük azü apong, the desire of the eye. Aser taküm mezü meküm, the pride in richness. Item temenen asem tera nungi meimchiri Tsüngrem mesüka kümnü, aser iba nungi temenen tenzük. Anungji iba temenen ya ajanga Tsüngrem kanga jashi. Tsüngrem kanga jashi. Tsüngrem koma jashi. Asenoki Lipok tapu 6 tokong 5 aser 6 nung kodang asenoki reprangdangdir, jangja jangja Tsüngrem jashibaji asenoki angutsü. Kodang meimchir tekülak tamajung mapatem inyakba aser parnok temulung nung teti tamajung dang bilemer ta Kibuba yangu, pai alima nung meimchir yangluba atema jashi, aser pa temulung mepelai aküm ta asenoki Laishiba nungji angur. Pai alima nung meimchir yangluba atema jashi aser pa temulung mepelai aküm ta asüba ya kodang asenoki English Bible translation nungji reprangdangdir, The Lord was so sorry that he had made humankind on the earth, and it grieved him to his heart. Asenoki grieve ta shia angutsü. Pai pa mulungjang nung mangayim. Pa mepelai aküm ta masü, pa mulungjang nung mangyima jashi. Temenen, temenen ta asenoki jembir. Süra temenen ya kong lir? Temenen ya kong lir? Laishiba kuli ajanga ashir, item tapu temenen, temenen ta asenoki jembir. Süra temenen ya kong lir? Tsüngremi temenen ya alima yangludang yongi külemi yangluasü. Saka Laishiba kuli jagi ashir, Mezüng Johan tapu 2 tokong 16b nungji kodang asenoki reprangdangdir, itemi tebu nungi masü saka alima nungi lir ta shia angur. Alima nungi lir. Temenen ya meimchir nungi tenzük süra bangla, na ya temenen purji shirnok ama bilemer. Temenen purji shiba ta nai bilemer. Temeim amangurtem, aiben asenoki züba züba dang temenen purtemji yilartem, temenen purtemji ozüng raksartem, temenen purtemji lima purtem, temenen purtemji nüktabangdartem, ochi mashirtem, mesüra bangla meim ozü ajirtem, nisung tepsetertem, kechiyong itemji asenok tenüka kiyongua inyakba temenen mapatem lir. Arogo nung, lokti liba nung, kibongtem nung asenoki anogo shia itemji angur. Pharisi aser Sadukitem ya temenenji alimelen sarurtem, nüktabangdartem, ano ashi aortem ya ta parnoki tu teta sayuba asenoki angutsü. Johan tapu 8 nung, tezülur aser Phariseetemi tetsür ka nüktabangda ya lia apu, aser Mosa ozüng nung aliba ama la ya lung agi onseta südaktsütsüla ta kuli teperi bener Yisu dang aruba asenoki angur. Aser yangi kanga dang interesting part ka lir. Aser ibaji iba temenentsür nüktabangdatsür ya ajanga manguba temenen jungkai adokdaktsüba asenoki angutsü. Revealing of unseen sin. Temenenjibo mangur saka temenen jungkai adokba asenoki yangi angutsü. Johan tapu 8 tokong 7b nungji Yisui ashi, Yisui kanga dang logically yangi parnok dang langzüba ka lir aser ibaji, nenok rongnung shiba dak mali, nenok rongnung shiba dak temenen mali, pai tamasa la dak lung agi ondakjang ta Yisui ashi. Saka parnok tambutiba nungi tenzüka tesübuba tashi kaken, kaken ta oa adok ta shia angur. Manguba temenen jungkai adokbaji ibaji liasü. Tezülurtem, Phariseetemi, nüktabangdartem, ashi aortem, alimelen sarurtemji dang temenen ta bilem. Saka temenen shiba dak mali, pa nem tama lung agi ondakjang ta kodang Yisui ashi, tambutiba nungi tesübuba tashi kaken kaken ta parnok aoba Laishiba nungji asenoki jangja jangja angur. Asenok tamangertem na, asenok tamangertemi Tsüngremer ozüng tashi anga, arogoi, yimteni, government-i, lokti liba ajaki temenen tongpang anema nokdaker. Temenen tongpang anema ozüng tapu balala asenoki yanglur, aser asenoki temenen Samadaktsütsü meranger, timdang. Saka temenen mapatem tali tali dang jateta adoker. Asenoki anogo shia item ya ajurur. Yangi kodang asenoki Mark tapu 7, Mark tapu 7 tukong 20 nungi 23 tashi nungji reprangdangdir, yamai shia lir. Pai ashi, nisung dak nungi kechi adoker aji agi nisung menentsür. Kechiyong telunglen nisung mulungjang nungi shisatsü tamajung, japujari, aoyaba, nisung tepsetba, nüktabangta, muru muru, jakla tamajung, tekülak, tesüplep, tenük meremba, Tsüngrem atalaba, asüküm, tamaji, item tamajung ajak telunglen nungi adoker. Aser item jagi nisung menentsür ta asenoki Laishiba nungji jangja jangja angur. Temenen item ya asenoki kodang jungjunga shisadangdir iba temenen ya kong atsüka li. Oda shizagi na, tang asenoki coronavirus COVID-19 positive asürtem, shirnok COVID bo tonga lir saka asymptomatic asünung, aji kecha symptom mali asüba jagi COVID bo lir sür nung, COVID ji alibaji memeteter ta asüba ama, asenok nisungtem dak ya, temenenjibo telunglenji chamber chamber temenen tashi maitba mutuk meperba tapu balalaji lir saka aji mangur. Saka asenoki lokti nung temenen jaktaka ashi külak mapatem inyakba, mesüra bangla yia jemba, drugs ajiba, mesüra bangla nisung tepsetba, itemjang temenen ama bilemer. Temenenja category balala lirko, saka Tsüngrem tsüngdangbo item ajakji tesembatsü. Anungji asenoki item temenen tongpang anema, item temenen tongpang anema, asenoki asen taküm nung bushitettsübaji kanga dang nüngdaka lir. Asenok ya tamanger tajung, Christian tajung kaka asünung, asenoki temenen tulu minyaker. Temenen tulubo Christiantemi minyakerko. Saka asenoki kodang Solomon ken, Solomon ken tapu 2 tokong 15 nung reprangdangdir asenoki yamai angutsü. Anati shirongtem pudi, tsükmena zülu raksatsüba shirong tilatem, kechiaser asen tsükmena zülu teben punga lir. Catch us the foxes, the little foxes that ruins the vineyards, for our vineyards are in blossom. Tsükmena tzü teben punga lir aser shirong tilatemi itemji raksatsür. Temeim amangmurtem, süra temenen ya kong lir? Temenen ya ozüng raksaba. Kodang asenoki Mezüng Johan tapu 3 tokong 4 nung reprangdangdir, shibai temenen menar pai ozüng raksar. Temenenji ozüng raksaba lir. Temenenji ozüng raksaba lir. Tamashi tasa asabaji temenen. Abijemtsü shin 24:9 nung asenoki angur. Kiyonger sembabaji temenen. Abijemtsü shin 14:21. Tajung inyaktsü meteter meinyakbaji temenen. Yakob tapu 4 tokong 17 nung asenoki angur. Süra temenen menaba temerenshi kechi asütsü, Laishiba dangi kor külen asenoki kodang reprangdangdir, temenen taji tasüba lir. Rom tapu 6 tokong 23. Temenen menaba tanelaji asütsüba sa. Ezekiel tapu 18 tokong 4. Temenen nisungji memerenshi malitsü, Abijemtsü shin 11 tokong 21. Temeim amangmurtem, temenen tila sang, tulua sang, Tsüngrem tsüngdang tesembatsü lir. Temenen tila ka ajanga, kümjenti Tsüngrem külema arur, Tsüngrem dak amanga arur, Tsüngrem tenzüka arur. Temenen tila ka, koba shirong tilatemi tsükmena tzülu raksatsür, shirong tulu masü, shirong tilatem. Temenen tila ka koba asen temulungjang taroktiba nung, telungtiba nung yua aliba temenen tila ka lir. Iba jagi tanela jenjang rusepdaktsür. Temeim amangba temenen tulu kabo masü sür nung, temenen tulu kabo masü sür nung, oda asen tashi mai tila ka ajanga, aiben asenok Tsüngrem dak nungi tanem tanemi atsüngzüka aobaji asenoki ajurur. Aser pa sentsüwangshi metongdaktsür. Anungji Mati tapu 5 tokong 29 nung yamai ashir, aser ne tenük tajiju agi na metsüdaktsüra, aji aroktokang aser indokang. Kechiaser ne temang ajunga mulumi nung pokdangbo, na asoshi ne tenük telen ka sama tajungba. Tetsüngteben ka malia ta ser kodak aoba ajang tajungba ta shiner. Asenok ajak asoshi timla ka lir. There is a hope for every one of us. Kodang asenoki Tsüngrem dang pei tashi mait medok mepritem bushia nangzükdir, kodang asenoki Tsüngrem anasa yudir, kodang asenoki pei temulungjang taroktiba nungi asenoki Tsüngrem dang pei tai temenen nangzükdir, ozüng raksabatem aser temenentem ajanga tasü lia, pai nenok taküm kümdaktsü ta Ephesia tapu 2 tokong 1 nung ashiba ama. Ozüng raksartem, temenen lartem asenok liasü, saka pai pa sentizü tokshiba ajanga asenok kümzük. Asen alimeimchirtem, tianglur Tsüngremi asenok meimchir dak tajung kecha meliaka, pai odang meim nung, pai pei ajaso chir Yisu Khrista asenok dangi yok. Aser asenok menen asoshi pa kangki nung meta. Temeim amangba purtem, tamadokba jabaso, shibai pei tebu dang senmang ajak meshir alima talangi ao. Saka kodang pa temulung tanga aru, o kübu kidang kilirtem, jangratema langpang sünga chiyongtsü, aser talupusa jangratema lir ta kodang pai temulung tanga aru. Kodang pai pei tashi mait, pei tai temenentem bilemtet, pa temulung tanga kodang aru, pai tebu dang yaotsü mulungtet. Tanü temeim adianutem, temenen ya mapa tuluka, mapa tamajung tuluka inyakba ajanga masü, saka temenen tashi mait medok meperi tila ka ajanga mulumi jenjang angutsü. Anungji langpang sünga chiyongtsü tajung, sübutsü tajungtiba renemer tebui asenok pa kidangi yongya süta tadang, temeim amangba purtem, asenoki asen tashi mait ken bushitsü ni ayongzüker. Amangba purtem, ashiko aika taochi putu grace period nung alibatem alitsü akok. Anungji asenok pei mokokmin tashi mait medok meperitem bener asenoki Tsüngrem anasa aodi, metemer kiyonger mesüra bangla tangar tashi mait dak asenoki meranglokli, saka asen tashi mait shirong tilatem koba ajanga asenok tebur junga tsükmenatsü teben punga aliba raksatsür. Iba tashi mait tilatem, temenen tilatem, item ya asenoki bushidi, asenoki bushidi. Mezüng Johan 1 tokong 9 nung azüngba ama, asenoki asen temenen nangzükra, asenoki asen temenen nangzükra, asenok dang temenen adoktsü, aser memeshiba ajak nungi asenok merükdaktsütsü, pa temulung lemtetba aser ochi lir. Anungji Tsüngremi asenok anogo shia pei tashi mait medok meperi bener pa tsüngdang yarudang pela shishia asenok agizüktsü yongya lir. Temeim amangba purtem, iba mapang nung iba Tsüngrem o ajanga ne den langka jembira lira bangla, ne mulungjang nung, ne taküm nung ajangshiba tashi mait medok meperibatem nai langka bilemteta lira bangla arung. Asenoki iba mapang nung külemi longjema Tsüngrem dang asen tai temenen tatok nangzükba mapang ka agidi. Aser asenoki külemi pei aliba tesem nungi Tsüngrem dang, Kibuba, onok tashi mait, onok medok meperi agi sünga lir. Christiantemi temenen tulubo balaka tamangertemi, tamanger tajungtemi mebenshir minyaker saka temenen tilatem koba onok dak lir, onoki item temenen ne dangi bener arur. Tsüngrem dang taoji meshia asenok pei aliba tesem nungi külemi sarasadema iba mapang tembangdi. Temeshi tianglur Kibur taküm Tsüngrem, onok temulungjang teraksa bener ne tsüngdangi arur. Onoki Kibuba aiben onok temeshi ama bilemer saka onok temenenlar lir. Temulungjang taroktiba nungi adokba, temulungjang nung bilemba, shisatsü item yagi aiben onok taküm menendaktsür, aser aibelena ne dak nungi piladaktsür. Temeshi tianglur Kibur taküm Tsüngrem, ozü tashi mait motok mepritem ajak ne dangi bener arur. Nai onok ne chir ama agizüktsü onok tamang timla tulu nung. Kibuba taküm Tsüngrem, ne o ajanga onok den koda jembi, yamaji Kibuba onok taküm nung, Kibuba ano koshia, tanela tasen kümshia, onok tashi maitbatem nungi Kibuba onoki pila alitsü, aser yamaji ne temoatsü nung nai onok anitsü, tamang timla ajak ne dak yua, ne kübok nung bendanga aoja sarasademer ya ajak nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Tsüngremi moajang.